Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 2. Noromswa ti panagpanakkel, umay met ti panakaibabain. Ngam ti kinapakumbaba, umay ti kinasirib. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Perla, nagwapo mat ni Kurt anya. Saan la aday ta? Nagagatpay. Kasanon nga, ino da kayo ti agkagasat. Kayat mo? Hoy, Margie, iti kaanuman, jak to pag-interesan ti kaskan kwa na. Amangan numatayak to lang iti bisin. Ti kayat ko, tay lalaki ang makaipaay iti nanamay a panagbiag. Saan akas iti dayjay tala Biblia ti amuna. Agin religyoso, isuntumot lang agnanayo na marigrigat. Anya? Kastati ko na mitigayim ko? Katwan, agpaisumad saan ka di? Agin sa santo? Hay, amangan no maura maklang. Anya? Kasta ti reaksyon na? Wan, suplada at talaga dayjay a babae. Kunamot lano asino. Sika talaga. Amom lang arudan a marurod kanyak. Sinutil mo pa'y lahang mat? Ngam amok, ada pa naggusto dayjay kan ka. Nasiputak iti na minsan. Di na maisina ti panagkita na kan ka. Ha? Ay na, sika talaga. Tila madmadlaw mo. Amangan mat no na-misinterpret mo lang tinakitam. Ay saan Kat no nanggag ko asika ti pagis-istoryaan da kanidayan. Sa bagay, jakmat may libak. No lang lang ti pagsasaritaan. At dangag pa'y so itsura na. Hanggang ti ugali na. Sana ka sigurado. Sa bagay, huwag matkit di Sapay ambisyosa. Makapasurun mat di ang Margie. So tilan nakit din. Podno mat ket di tinakunana. Nasimpat, kan nagagat mat di Kurt. Asino ngay mat ti mayat itikas kan kuana? Asino kuma? Perla, makiabayak man. Tamakisirak iti libro. Awan nga minin extra mabiro kak iti bookshelf. Mabalin ka di? Adtoy. Ne. Imbalibag na matan ti libro. Ay. Pimanaw matan. Ay. Di naman la inyawat anasaya at ti libro. Ay. Una yan dayjay babae. Oh, Kurt, apay akas ta tilangam. Kaslam ba di ti jar mo? Apay? Ni Perla makiabayak kumakan kwa na ita ije library. Tawanan mabirukak nga extra libro iti bookshelf. Makisira kumakan kwa na. Ngam, kalaat nga imbalibag na ti libro. Sa dinardaras na ti pimanaw. Adu pa'y mat nga ron tinakakita. Ay, isumot lagayam anak kami suot anasabat ko itay. Ay, bastos at talaga dayjay a babae. Oh, kasano ngay Perla? Iti sabali a lugar ti pagtuluyan ni Kurt iti panagadal na iti kolehyo. Saan mo ton makita? Anya? Oh, napaulimag ka. Ha? Ay, bibiyang ko ngay. Oray man pa iti lugar dagiti aswang ti pangituluyan na iti panagadal na. Ay, saan kumamot akas ta ti panagsasaom iti gayem ko Awan mat madi nga inaramid na kan ka. Kasano? Nagkulit? Ay, di ta ka man langan. Kukwayo lang dayjay nga agin sa santo. Na yan ni Perla. Awan bibiyang kukunkwana kunkunana. Ngam sabali mo ti reaksyon na iti imbagak, adinan makita ti gayem ko. Kat kasano ngay gayam? Agin na dayo tamutan. Ta iti sabali a lugar ti pangituluyak iti panagadal ko iti kolehyo.
Anya ngay nga rod gayam, talaga akasta, tasaan mat asin sinan ti kurso nga alaem. Nga masapon mat lang arik naam no talaga aparakan ka dayta abana gayam. Ngamin, calling dayta. Gaputa kasta ngamin mati sinarak ti amak. Kat kasta ti kunana. Kasta ka di gayam? Wan. Iso nga isi-share ko matkan ka, dagiti ibagbaga kanyak ti amak. Dita ka at talaga amasubok, Kurt. Mauli gayam apa nag-enroll ita dito nga eskwelahan. Naimbag lakit din. Tanakahabulak pa'y. Sa dino nga ta dito iti opisina ti treasurer. Bayadak ko man ti school uniform ko. At masabat ko. Kabarbaro matla siguro nga estudyante dayta. At dayta, umasidagan. Excuse me, ading. Mabalin ti agdamag? Ha? Anya day jay, Manong? Sa dino ka diti opisina ti treasurer. Iti day jay abanda, Manong. Surutan na klangan. Takaduan kayon. Agyaman ak ading Ayun gayam. Anya tinagan mo? May, Manong. Kasta ka di. Siyak ni Kurt. Kabarbaruak ngamin ditoy. Iso ajak pa'y amo ti papapanak. Ay, kastagayam. Oray siyak. Kabarbaro akmat lang dito eh. Ha? Kasta ka di? Sige, mabantan. Sakbay amang rugit ti klase tayo. Kumusta agpain ti first week yun dito school? Alaman? Asino ti mo nga ag-share ka na kayo? Nay, apay nga eh. Ala, naawan agsao, mangayabak nga rudan. Ni Kurt, denggan tayo man ti ibagana. Sige balong, umay ka dito sango, ta sangwam na giti kaklasen. Uwan, sir. Umuna, naimbag nga agsapa kada kayo amin. Kastoy ti makunak. Naragsakak mat, taado dagiti naamamok agagayam. Iso na laang, ta medyo maikawak pa'y laang. Ta itaak lang nga maiyadayo kadagiti naganak kan kakabsat ko. Yes, of course. That's normal. Aket, asino tinangawis ken ka nga umay ag-eskwela dito eh? Awan, sir. Talaga asyak amis mo tinagdisnudo nga umay agadal dito eh. Gaputa kayat ko asarakan, ti para iti bagik, sir. Wen, dahil aket, iso tayo makunkuna nga ayab, para iti panagserbi ti apo. Ano sa dino, ket masapol nga isukom ken kuana ti biyag mo. Kurt, bro, datayo ka no ti ag-special number iti chapel service tayo, inton sumaruno a Lunes. Ayunan niya. Nalipatak pa ikit din. At dagayam opening service tayo kada Lunes. Sino ti kadwa tayo? Datayo amin a first year. Isong ag-practice tayo langan inton Sabado. Tanaway-way ti oras tayo. Ay katuna. Kumusta kan, May? Okay, Akmat, Manong. Iso na lang ta medyo marigata na kadagiti subjects ko. Ang sana bale, italaan da ito eh. Kasta ka di? Agpada ta Agsinabali lang amin ti kurso ta. Education ka. Idinto ta siyak. Theology. Manulang ti subjects nga kaklase ta. Ayun gayam. Di na kun awagan iti Manong. Tagkataunan tamutla ang gayam. O sige. Ay, imbagbay ka ta kayo Tabasit lang ti units yo. 23 lang kada kayo. Idinto tada kami. 27. Sa bagay, husto ka. Narigat latta. Tamor on biblikal. Ay, when gayam anya? Dandanin ti sim break tayo. When nga rod?
After 2 weeks, agsubli tayo manan. Ready kayo ka din para iti second sem? Kadamalpas ti Sunday service tayo, mainayon tayo ton amapan ag home visit kadag iti na duma-duma ababalay iti ruar ti school campus. Dayta nga rod. Takasla sa anak pa nakasagana. Tasan tayo lang mo't amapan agbisita. Ag Bible study tayo, hakakadwa tayo dagiti ubing. No agibingay, aramiden tayo matan diti uneg. Isumot lang nga iso. Day talagi suro ka dagiti ubing takasapulan ti visual aids. Ay, wan matkit di Wen nga agpaiso. Ay kat, padasan tayo Masapol nga agabay tayo iti policy. Tapno saan tayo ang madisiplinaan. Saan tayo basta-basta mapanlata, iti saan tayo destino. No ayan ti kagrupom, ijay kalaang. Nga oray agpakada ka iti leader tayo? Uray pa agpakada ka iti group leader, no awan pamalubos ti school president tayo, saan lata amabalin? Kan saan mat amabalin amapan tayo latan iti sadino a lugar, ta violation matlaang dayta. Ay, talaga gaya man naingat dito Kabalak pa'y nga ta. Leroy, tulungan nakman nga agkartib iti letterings ko nga ipagkat ko para iti visual aids. Ala Inta nga rod iti library. Tawray siyak. Agaramid akmat lang iti lesson nga isuro kadag iti ubing. Ahwin gayam. Ningat kay. Ayan na nga ta. Madamat meeting da kadag iti kagrupo na. Adu damat ijay. Wen nga rod. Naisi na matan ka data. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamet, naimbag nga oras mo mat, Barok. Ungayam, nana. Isyak ni Kurt. Ket da kami dagiti umay agbisbisita ka dagiti babbalay. Tapno umay may kararagan, kan linglingayan dagiti kakabsat. Babaan iti ingkam panang iwaragawag iti sao ti Apo. Ket kumusta kayo ngay, nana? Ken ayan dagiti kabalayo. Ay na, Barok. Kanayon da nga awan. Isu asyak laeng ti matatao dito'y balay. Kastagayam. Papapanandaya? Di inauna nga anak ko. Pimusayan nga po iti aksidente. Di maikadwakan maikatlo. Rabi no kasta sumangpet da. Kanayon da amarabian amapan makisugsugal. Kat no sumangpet da nabartek da. Inton adadida pag kinaawatan nga agkabsat ag dinanog da. Ay, una yan. Kastagayam, nana. Ngamala, ikararagan tayo latay da. Tawan imposible iti Apo. Kat ti amada ngay. Ay, nabayag mo ten apim mo sa iday di amada. Gaputan nagsakit. Kasano ngay ti pagbibiyag yo, nana? Adamot basit umak, apag mulmulaak, iti basit anat nateng kan kamute. Numaminsan, no awan maisa ang abagas, agilang tak iti kamute, nga ipaunag ko. Tadidak mo't ikan apulos dagiti anak ko, iti igatang ko, iti bagas. Iti dati nga oras, hintay man denggan ti maysa at testimonyo manipon iti maysa kanag iti mapmapan agbisbisita kanag iti outreaches tayo ket ayapan tayo nga rod ni Mr. Kurt Negros. Agyamanak. Ket daytoy lang ti maibagak. Narigat. Gaputan na dagsan at trabaho. Hanggang naragsakak. Tiga po na. Ket ti umuna. Nusika tay maupupay. Ket maipaamiris kan ka. Nga dapay gayam mas narigrigat ti kasasaad na. Ngam itisi ka. May kadwa. Mariknam ti kinadagsan ti kasasaad ti tao. Isungan di ngayam. Tapno mapalaganan ti riknana. Ket ikararagam. May katlo. Babaan iti dayta a tao.
Isu ti maysa apang riknaam, nga adda misyon mo, para iti namarswa. May kapat, no naidalan ka ang mga ramid iti maysa abanag, kat di mo inaramid. Mariknam ti panagkapsot, wano kasla adda naawan kan ka. And the rest, ituloy tumot dagiti kakadwak. Ket day talaeng, naimbag nga oras tayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Oh, congratulations gayam. May sakan a misyonaryo. Kat nasayaat, taado ti makasapol iti kaskan ka gayam. Parte ka iti panagbaligik. Tasi ka ti maysa ang nagbalin nga encourager ko. Kas may sa agayam. Ti makunak, no si pupuso ka amang idaton iti biyag mo kan kwa na, nalukay mo't nga ro ti panangipaay nat bendisyon na kan ka, kan iti pamilyam. Sika talaga gayam. Nalalaing kan sapay ngam siyak. Uy, no kayat mo. Kadwaan ka amapan mang sarungkar ka ni Perla. Ha? Amon gayam. Kumusta matan? Kaasi ti panagbiag na ita. Pinanawan ti imo na anobyo na. Kaputa, madi ti ugali na. Nakiasawa nga agpayso iti adda mabalin na. Ngam pinagbalin damot at agabo. Kan kabilan jay lalaki. Ay, nakakaasimot gayam, tinagbambanagan ti biyak na. Ay, kung gayam, intayo man gayam pasyaran. Nainbag nga oras mo, Perla. Awan gayam, adda kakadwak. Takayat da ka nga umay sarungkaran. Ala, umay kayo. Sumrak kayo. Naimbag nga oras mo, Perla. Kumusta kan? Ha? Kurt? Sika ka din agpaiso? Wen, siyak nga rod. Apay, di na ka din mailasin? Ay, unggayam. Kadwak ti agbalin tong asawak. Isu ni may. Tinaamamok iti eskwilaan ang nagadalak. Ken, nakaadalak mo't lang. Aging gaan nakalpas kami. Kumusta kan, kabsat? Nasaya at mat, kabsat. Kat, welcome kayo itinano mo apagtaangan mi, kakabsat. Agyaman kami. Nakaumay kami. Takayat mi akumustaan ti kasasaad nyo, kabsat. Nga sakbay na. Dawatan tayo man pay, nga idalan da tayo ni Kabsat Kurt, iti panagkararag. Alang rod, kumararag tayo pay. At dalabasit kayat ko nga ibingay, kas pagpampanunutan tayo. Kat dahito abanag, masarakan tayo itinasantuan asurat. Intay man nga rod basaan, dito umuna at Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 9, aging gat 10. Kastoy ti konana. Ngem ti si asino man nga agtarigagay abumaknang, matnag iti sulisog, ket maipalabog iti ado aminamaag, ken makadadael atarigagay, amangirarem ken kuana iti pannakadadael ken pannakapukaw. Tati panagayat iti kwarta, iso ti pagtaudan ti amin akita ti kinadakas. Anyan a kinaulpit ko iti padak a tao. Kat tipay tinagtagibasit ko, iso itan ti mas nasaysaya at tinagbaragan na. Anyan da ito'y anapaspasamak iti biyag ko. Sige lang, kabsat.
Kidawam iti namarswa ti pan nakapakawan dagiti nagbasulam. Dagiti saan anasaya at anaaramidam iti sangwanan na. Iti kasta, malaganan ka, kat mawayawayaan ka. Tinaindagaan a panagtarigagay, isun tumatlaang timang dadaal kan ka. Ngarod, agtalag ka iti namarswa, anyaman na masapul mo kat ipaay na, nulaket pagayatan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, naimbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 24. No nagagit ka, maadaan ka iti pannakabalin. Ngam no sadot ka, agbalin ka at agabo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino ti ayan ni Nanang? Adda iti trabaho na Anya pa lang ti oras. Ada ka di imbati na kan ka a kwarta? Awan mat. Apay ka di ti kwarta. Awan nga rod bagas mi. Awan timbat-bati na kwarta, manang. Ada ka di kwartam dita? Uray sa nga gasot laang nga paggatang ko iti bagas. Awan Anya kumangay ti maedad ko kan ka. Kat estudyante akpay laang mat. Apay nga min nga giskwela ka pay laang. Gaputa da arapaap ko, manang. Agtrabaho ka kit din. Diyak kaya ta may tulad ka ni nanang. Akatulong latan. Dahita pa nagadal mo. Iso ti paggasgastusan dananang kantatang. Nagdakkel ti kasapulam dita a kwarta. Kat da kayo ngay akakabsat ko. Umay kayo pala dumawat. Kat adala nga rudan bukod yo a pamilya. Dahita ka di tinasursuro medyo eskwilaan. Timang question kada kami akakabsat mo. Nalaing kalauna yan aya, ha? Dahita lang tinasweldom ita. Tanamin ano ka nagbali. Ma'am, mabalin ka di nga ikisay mon inton sumaruno asweldo jay daduma. Ay sana mabalin. Agbalikan tumanan. Maururnungan dagiti binalim. Kunak ngamin kan ka nga isardeng mon ti agbali. Kasapulak ngamin, ma'am. Tagpapaadalak pay laeng. Adda pagad-adalam nga anak mo. Kunak man no nakiasawa daminan. Kwa ma'am. Jay buridak mi ti ikarkarigatan mi nga isakad ti panagadal na. Ay na, nagrigat lang arudan ti panagbiagyo. Agpaadal ka pay lang. Kwa ma'am, bareng makaturpos. Kat adan tumat makatulong kada kami nga agasawa. Amom ni Manong Pilo, mano atawanan a driver ko. Nadyak lamasyan kan kwa na, so katakkuman ka. Lakayan, kasapulan nan ti agretire. Pag tuition mo daytoy sweldok anabate, nanet, daytoy matdaduma pang allowance mo. Agyamanak nanang, taikagkagumaan nyo kan ni tatang timang paadal kanyak. Ay katuen iso alala ingham, anak ko. Lalaing ka talaga, nanang. Kas nakita yung mat ka ni tatang. Nagngangato dagiti grades ko. Wen, di mo tultuladan dagiti kakabsat mo, anak ya asawa da adagos. Iso nga anya ngay itatibiyag da, nakakaasi damot laeng.
Ay, ngun gayam nanang. Imay ito'y ditay ni Manang May. Ne, kaapay manan. Kasapulan na kano ti kwarta. Tawan bagas da. Kunakon kat. Ay, saan dalat taas umardang adumawat iti kwarta? At dalang aruden bukod da a pamilya. Iso adyak kayat ti may tulad kadakwada, nanang. Wen, anak ko. Pangaasim, tasaan mo atultuladen ida. Nanayt, ini kan nakakadin ni nanang mo, iti pagbayad mo iti eskwilaan yaw. Wen tatang, inikanak matan iti pang-allowance ko. Inutak day jay inted na. Malata na yunak iti limagasot. Ay, agyamanak, tatang. Mala, agadal ka. Ta kabaalan mi pa iti manggad, iti pagadal mo, ah? Wen tatang. Ha? Ni, ada tao. Inaklukatan tiri daw. Asino mga taday ta? Mala, ingkan. Ha? Manang May? Dananang kan tatang? Adada ditoy. Nanang! Tatang! Ay, adaak dito'y kusina. Madama kayo maggayam ng agluluto. Ay, wen, anak ko. Agsina kami manmet iti naimas ita. Amok takasuswildo yung ni tatang. Nagrabi kamutan nga imay. Imaya kidi aldaw, nga mawan kayo mat. Naimas na ita si daan nyo Mabalin ka diti mangyawid, iti si daan dagiti apo ko yo, nanang? Ay na, anak ko. Uman ay laasi daan mi kumaday toy. Wanon, saan kami pa anak kasi da iti naimas ka dagiti anak ko mat? Kat, nilakay mo ngamin ngay. Agtrab-trabaho mat Karpintero. Apay nga rod, asaan kayo madla ama kasi da iti naimas. Nagado ti paggastusan, nanang. Hun taday tamot makisugsugal ti araramidin nyo. Nagsao kayo manin ako nakon. Dumawatak man kiti iti bagas yo. Anya, bagas manan. Bagas manan? Kano itakla ang dumawat? Kat no dimawat ka manan, edi na minsan alawas. Sige kit din. Aya na di pagbagasan nyo aya. Konsensya yung matlaang nanang. Numabisinan dagiti apuyo. Agawid ako, tatang. Kanya dagita iyawid mo ngay? Iti dinawat ko asidaan kan bagas. Kapag nanayon kay lakading agdip-dipinter kada kamay. Italaang da ito, tatang. Saan da kami kading imutan? Na. Panunutin yung dagiti apo ko yun nagbabasit da pailaang. Kaya't yung ka di mabisinan da? Manong Pilo, kayat mo ka din ti agretire? Ay, saan pa'y ma'am? Kabalak pa'y matagtrabaho. Kabailam ka di pa talaga. Tani, kanayo nun ti biyahe kadagito'y umay ngal aldaw. Inaldaw to siguro nga biyahe ta. Una ma'am. Awang problema. Adda ngamin agap-apply kanyak a driver nga ubingam sika. Ay, anusan dak pa'y lakadi ma'am. Kasapulak nagtrabaho. Tanay, saan pa naggraduar di burida may? Kasta ka di? Ay, kitawag ngay kandak pa'y kumaiti uray may satawan nga agserbi kada kayo. Sige, may sapay atawad. Ay, thank you ma'am. Malag-drive ka nga rutan. Ije opisina di papananta. Magmag na ako ng papanag-eskwela, Noel. Asidag lang mat ija eskwelaan tayo? Magmag na ka? Wen nasa papay mat. Si kaano kayat mo ti aglugan? Namsyak, talaga ang magmag na Aglugan ako Ang imadda kami takadwak. Di magmagnatan. Ay, wan, naka-review kan para i-test tayo? Wen talaga kayat ko ti makapasa. Si Kangay.
Uwan kaya't kumati makapasa. Ha? Ni, lumabas ta dita pagsusugalan. Oh, apay? Ni manang ko dyan maysa kadagiti makisugsugal. Makisugsugal ni manang mo? Wan, jay sabong-sabungan ti daster na. Ay, manang mo gayam dahi ta. Pudno inal daw ang makisugsugal. Kasta ka di? Ay, kasano ko maadumuras ti panagbiagda? No kasta mater aramidan na. Bayan mo, intakit din. Imawag ka di dito'y balay ni mister ko. Nay, saan pa'y ma'am? Kunak nga awagan na ka. Tay baganakan ka dagiti rumbang nga aramidam dito'y balay. Ay, busy siguro iti trabaho na, ma'am. Ay, anya ayati kayat na nga ipaaramid kanyak. Labaam amin a kurtina dito'y balay. Kan saan ka nga agusar iti washing machine, tamangan numaperdi. Ha? Ay, ma'am, sapay nagdadakkel dagito'y a kurtina. Kan linisam anay bagto'y salas, taado ti bisita mi inton umay asabado. Aduda. Ay, kasta ka de, ma'am. Nasken analinis na ito entero abalay. Awan tapok. Nawatam. Uwan, ma'am. Tulungan kan ngaglinis bakit? Kasi kamay, nabambadnog kan. Ay, uwan nga roon lakay. Awan asid kadata, dagito'y ababak na nga amuta. Kas kalag dadamaw. Kano kas tadamot at talaga, sipod pa ay. Ay, talaga akayat kunti sumardeng nga trabaho. Hangam, ay, nagrigat at talaga ti agbalin at agabo. Anusan talaga ure may sa tawain. Pag-adalan ta ni Nanet. Ay, sa bagay mo't di Mala, mapanak ijay. Dito ikamahitap no mabit, amalpas tilinlinisan ta, ha? Sige, sigurado. Inton sumangpot ni ma'am. Agungot no saan ta amalpas dagiti ipapaaramid da kadata. Ni, tinagasnak manan dito balay mi? Una, tapno da kadwa ka magmagna. Boring ti magmagna, wag may maysa ka. Rugyan ta nga rudan ti magna, tapno saan ta amala daw. Wala, intan. Ay, Noel, amok nga da kwartam. Ngam apay nga anusam ti magmagna. Exercise ti magmagna. I mean, nadamag mo ka din? Tiyan niya? Nangabak gan ni manang mo iti sugal. Nagdakkel ka no ti inabak na. Kasta ka di? Isumot lagayam asaanin ang nagpakpakita ija balay. Inlibre na kano amin nagagayim na. Nagiinom da pa iti rabi iji balay da. Agasam nga iti nagadong nga arak aginatang na. Kasta? Apay asaan na kami man lang nga inayaban. Malipatan na kayo no panawon ti pa nagraragsak da. Ngam nawanan da. Umay dalatan mangala ija balay mi iti kananda. Oh, makita. Awan da jiti manugal ita ditoy. Lang over da nga ta amin. Nanang, aldawan. Nakaluto akon iti pamigatan tayo. Bumangon ka ditan. Ay, anak ko. Maulawak a bumangon. Agpuspusipos ti panagkitak. Ha? Agsakit ka, nanang? Ay, jay sapan nakabannog ko, iti kalman. Diyak ngamin naging inana. Kanala daw a pinakanda kami dagiti among may. Nanang, kaduan kan ama pa niya di ospital. Saanon? Awan kwarta tayo. Pang-allowance mula engaun jay nabate. Inak dumawat ka ni Manang May. Nangabak ka no iti sugal. Saanon, anak ko? Agimbagak tumutlaeng.
Basta padasak ti mapandumawat kan kuana, nanang. Itatayo lang mat adumawat ka ni manang may iti kwarta na. Saan na kaya't ni nanang mo timangan? Maulaw ka no, tatang. Kunak nga ron akaduak amapan agpa-check up. Ay, ada kwarta aya. Inak dumawat ka ni manang may. Tanangabak ka no iti sugal. Barang ikan na ka Mangted mo't siguro siyak lang aron ti sumbrag iti trabaho mi ita. Wen tatang, nabayag nga minan asan ang nagpadoktor ni nanang. Mangantan, ta inkanto ko ni manang mo amay. Inkanto man kasarita, itid na akwarta pagpaagas ni nanang yaw. Nanit, si Kagayam. Wen manang, umunagak adi tabalayo. Rumara kon. Ha? Ada pa panam? Wen, mapanak makisugal. Kwa manang, agsakit ngamin ni nanang, kat dumawat ako maiti kwartam, tamapan ko ipa-check up. Adamot libre a check up Diyangay, gatangan nga agas na. Apay, awan na ka din kwartada? Agtrab-trabaho damot Awan manang. Ginastos damin kan ka. Dayta ko ti ibagbagak. Sika ti paggasgastusan da para iti awan. Ay, sayang lang ti kwartada kan ka. Manang, mangtad kamutan Italang mat adumawat kami. Awan maitid ko. Manang. Mala, rumuar kan, tailak ko na iti balay. Agsulisit kayo iti paggatang iti agas ni nanang. Nagado dita ti mabalin a pagsulisitan. Agbali ako ma'am, tapag padoktor ni misis ko. Manumanen aya. Uray limbagasot ko ma'am. Kabailan na kadipay tagtrabaho. Tanusaadan, mangala kami laangan iti ubing akasukat na. Kabailan na pailaang mait ma'am. Uray sika, plano da kan asukatan. Bakit kan lakay kayon iti asawam? Kabailan mi pa'y tagtrabaho ma'am. Dayta limagasot. Maikisay to adagos dayta iti sweldo. Inpakitam ka din ka ni tatang mo, dayti pamanaknak nga agradwar kan, anak ko. Saan pa'y nanang? Sigapay lang tinangipakitaak. Ay, lakay! Lakay! Umay ka dito, oy. Aya. Ay na, kitaam dayto, oy. Kanya dayta? Ay na, agradwaran ni nanet. Aya! Ay na, maragsakan kami anak ko. Agbiro ka kadagos iti trabaho. Apaman ang makagradwarak, nanang, tatang. Mabalin kayon ton nga agikat iti trabaho yo, kas driver kan katulong. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kalpasan ang makalinis ka diti unag ti balay. Linisam di tagarahe ti lugan. Maawatam ka di, manang. Ma'am, umay kami agpakadan kanila kay ko. Anyang agpakada? Agikat kami, ma'am. Agikat kayon? Tapay, ada ka din kwartayo? Nakalpasan iti panagadal na jay buridok may. Kat adan trabaho na, ma'am. Daytang agpaiso, ma'am. Kahit tinako na ti anak may, agsardang kami agtrabaho. Kaano laang idi pagad-adalan nyo? Ay, wen nga rod, ma'am. Ay, kat agyaman kami, iti kinaanos yo kada kami. Kat sapay lako tamakabirok kayo, iti kasukat may. Ay,
Sapay nagrigat ti agbirok iti kas kada kayo anaanos, ken mapagtalkan ababaunan. Ti kinagagat, iso ti tulbak, tinarangay a panagbiag. Kaya ti Diyos a nagagat tayo, kan usaran tayo, ti impaay na apigsa kan talento tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay a pakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.